Ih ndorm naaiv yiem Bangkok International Airport yie ziux deix, ih zanc mbuo mangc jienv naaiv, da'nyeic mbuo bieqc deix cingx daaih mingh wuov Vientiane wuov, nor jiex Taiv nyei wuov airway. Zanc mbuo mangc jienv naaiv, ih zanc yie naaiv airport gu'nguaaic mangc njiec, ih zanc mbuo buatc nyei dorngx hnangv nor. Ih ndorm naaiv juangv deix nyei mangc daaih oc opv nor. Naaiv mbuo deix zueiz jienv wuov zuov jienv dangh 7 โมง, 7 โมง 40, 7 โมง 40 ziouc gorngv bieqc cingx daaih liuz, dangh 8 โมงครึ่ง horpc zuqc taux Vientiane aqv. Tov daaih lorqc, bieqc cingx daaih yiem wuov San Fran daaih taux Japan daaih 11 โมง liuz, yiem Japan daaih naaiv Bangkok 9 โมง liuz, dangh mingh 1 โมง. Captain Suksak and his crew would like to thank you for flying Thai, and we do look forward to see you again. Thank you and goodbye. Vientiane nyei airport naaiv hnangv nor. Cabin crew at your station. Ih zanc naaiv yie mbuo taux Michael mbuo dorngx daaih liuz, ninh mbuo, yie mbuo caux ninh angx-fangx nor, ih zanc naaiv ninh mbuo biauv naaiv, ziux jienv naaiv. Tei hlang gau haih ndorpc nyei nor. Michael mbuo, ninh gorngv heuc ninh zoux nza'hmien angx-fangx la'haaix nor. Michael mbuo zuangx duqv nyungc ndiangx. Right there. Come on. Adam. Adam, Mochi, do you have us all in here? That's okay. Just go ahead. Ninh mbuo biauv yaauc gau lorqc, ninh yiem naaiv kuh yiem gau lorqc. Be in here. Okay. You might want to get a look. Can you get any closer, Mo? Fiev jienv naaiv Michael biauv bun mbuo mangc. Hnangv daaih oc. Se zoux gaeqv ziangx nyei biauv. Biauv ninh yietc duqv cement. Dangh ninh mbuo doix mbuo haaix ndau. Is that late? Well, does it get dark soon? Yeah, it won't get dark. Just say you have 9. You only have about, yeah, 5. Oh, I see. Probably. And then I'll have to change my. Well, maybe why don't you guys go eat lunch? I'll take, and then have the kids come back here and you take them to the lifestyle, see me at the hall. You can go by Bruce, we could, Well, how much do you want to buy? You want to buy a lot of stuff? Well, I plan to buy some. Michael, wuov Jenny dorh yie mbuo mingh wuov ninh mbuo nyei ตลาด, nyei wuov ตลาด heh, ตลาด Saau, mingh ตลาด Saau nor, zanc nor laangz naaiv. Zanc naaiv taux daaih loh. Caux mbuo mingh Janx-Lauv nyei flea market. Maaih mingh caux jienv Jenny, Jenny dorh yie mbuo mingh hnoi. Daaih ตลาด Saau oc. Ih hitv mbuo nyei ziangh hoc nor 10 โมง 56 aqv lorqc, เดือน 11 วันที่ 10 lungh muonz zanc. Mbuo ตลาด heh hnangv nor. Haaix nyungc buatc maaic nyei. Tat Luangc. Tat Luangc. Oh, these monuments, a monument is a hut. And then hut. Speak louder. I might be lying, so I don't want to say it so loud. Zanc naaiv maaih Janx-Meigaa la'haaix daaih mangc nyei norm dorngx naaiv. Zoux daaih nzueic. Norm biauv hnangv, liuz lorqc, hnangv nyungc biauv lorqc, nyungc biauv lorqc. Ziux dueiv lorqc nzueic. Where they charge? Zanc norm patv nyuoz naaiv hnangv nor, ninh zoux daaih hnangv nor. Aav dangh cuotv wuov ga'hlen mingh caux. Yie kungx la'kunv jiex am fangx hnangv hieh. Am daaih fangx caux jienv. Mangc gaax naaiv ninh mbuo zoux daaih sic hnangv nor. Hiuv duqv ninh mbuo nyei background za'naaiv yie gorngv jienv naaiv zinh ndaangc wuov hnangv nor hnangv nor. Ih zanc naaiv hnangv nor hnangv nor mbuo lorqc hnamv daaih. Unless you want soda? Because it won't put out, it won't put out. Just get one for yourself and one, I'll get two and we can share and Oh, naaiv gu'nyuoz naaiv nzueic daaih, dangh zuqc bieqc gu'nyuoz mingh aqv deix. Mbuo jangv norm building diuc wuov mangc gaax. Da'nqaang deix mv bei. Nor, tov daux. La'ga'ndiev naaiv ninh maaic deix, buatc hnangv janx mienh ga'naaiv nor. Mienh ga'naaiv, Japanese ga'naaiv nyei maaic nyei. Naaiv mbuo lorz nyei diev. Norm cingx daaih dorh yie mbuo mingh wuov, zanc mienh camv nyei cuotv nyei. Norm taa nzengc daaih camv faix nyei lorqc. Maiv hiuv benx. Yie huaav mienh camv, yie huaav zuov jienv zipv mbuo, zipv mienh la'haaix. Guaix ziux daaih naaiv bun mbuo mangc naaiv norm taa nyei cingx daaih ciangv wuov. ไปไหนนะ อันนี้ในเมืองเลย ในเมือง ในเมือง นี่ก็ตลาด อันนี้นะ ตลาด ตลาดหยังนะ ตลาดใหญ่ ตลาดเสื้อผ้า อ๋อ ตลาดขายเครื่องเสื้อผ้า Oh, okay. Can we use นี่ อยู่นี่ได้บ่ ได้ อยู่นี่บ่นี่หว่า Yeah. Lungh ndiev maiv ih hnoi ndongc naaiv horpc aqv. Cuotv wuov, kuv jangx cuotv cingx daaih wuov daaih liuz aqv. Mv hiuv duqv ba'duqv haaix nor haih mingh duqv taux mv bei liuz aqv. Mv buatc lorz mv buatc ceix muoc mbuo nzauh heix gorx oc liuz aqv. Yie njiec cingx daaih daaih liuz mv buatc ninh mbuo nyei huaav liuz aqv, nzauh aqv, ba'duqv haaix nor haih noic duqv mingh duqv taux jiex mv bei zuqc bueix ninh mbuo nyei wuov hotel motel ndaangc mv bei nor liuz aqv. Daaih gorx liuz aqv, ninh gorngv maaic da'laatc dorngx daaih cuotv daaih liuz ziouc buangh jienv ninh mbuo nyei naaiv horpc gorx ziangh hoc liuz aqv. Yie haeqv mbuo nyei hnangv, yie tiux jienv mingh heuc mbuo. Yie haeqv. Maa, haaix dauh dorc naaic haaix dauh? Maaih mienh muoz yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei. Yie haiz lorqc. Yiem haaix norm mungv meih hiuv nyei? California mv baac haaix norm? Mv hiuv. Yiem haaix norm mungv aqv? Ih zanc maaih deix yiem naaiv haic, nyungc meih yiem norm mungv haic? Maaih deix yiem Washington oc. Naaic gaax mbuo, mbuo daaih haaix nor? Njiec leih daaih wuov duqv ndongc haaix lauh lorqc? Yie muoz, leih daaih duqv 20 leih hnyangx aqv. 30. Wuov biauv mangc gaax wuov, mangc cing cuotv cing mbuo mangc gaax, mangc gaax ninh hnangv dorc nyei fai hnangv, mangc gaax ninh hmien. Juangc maa mv juangc dien, mv dien hmien hnangv nor, ceix muoc nyei hnangv nor. 30 hnyangx aqv. Meih mv jangx hnoi meih tiuv nzuonx wuov? Meih caux ngorc nzuonx nyei? Haa? Yie naaic gaax meih aqv. Meih caux ngorc nzuonx nyei fai hnoi meih tiuv nzuonx wuov? Naaiv muangx. Nzung naaiv daaih guaan nyanc loh. Guaan nyanc aqv. Naaiv liuz dorh zaa daaih hnangv mangc jienv nor, ninh guaan taux, guaan zunv jienv mbuo nyanc. Waac mbuo yietc camv mangc oc. Hnangv nor, yie gorngv, dengh jeiv gorngv, nyei die naaic, ninh lauh gorngv nyei muoc naaic, daaih taux duqv ninh muoc, ninh nyiemv gorngv heuc hitv deix, aengx mv longc haeqv daaih, ninh muoc mv deix gorngv, yie hnamv daaih se yie daux gaux tov Tin-Hungh dingc jienv, oix zuqc siou jienv yie, buatc a'hneiv, maaih nyiemv. Laengz zingh gau Tin-Hungh gengh tengx gengh buatc mv baac gengh haiz mv haiz hnyouv mun nyei. Yie biauv gorngv, yie biauv gorngv, gorngv taux hnangv mv baac hnyouv mun aqv. Naaiv guaax nzauh, Cindy, nyanc loh. Lauh, lauh deix la'duqv 10 lengh hnyangx aqv, mv duqv nyanc. Ih zanc norm horngc yie ziux jienv naaiv, yie mbuo rent naaiv hotel daaih yie mbuo bueix naaiv. Jienv luoqc mbuo. Naaiv gorngv waac nziaauc hitv leiz dangv nzormc. Maaih mongh daaih nyei haaix nyungc nor, lorh maaih yaac nyei lorqc, maiv wuom-jorm hnangv nzauc sin. Jangx nzaaux liuz aqv. Yie nzuonx naaiv, yie haaix nyungc jienv mbuo faaux jiex laangz, yiem gau ziangh hoc yie mbuo daux gaux nzuonx taux mbuo laangz aqv. Yie mangc gaax Fin-Laangh Yinh gorngv ninh haih tuqv, haih mborqv finx nzuqc ndiev, haih duqv qiex daaih lapv nor, lapv jienv aqv, yie zorqv hmuangv daic benx qiex ndiev aqv. Aqv, mingh gau mingh taux naaic, hnangv oix yiem gau aqv. Zoux gong mv ziangx, zoux gong mv ziangx lorh naaic, janx mborqv jaax ndiev mbuo nyei laangz wuov mbaaix nor, janx bueix mingh, janx tov biaux nzengc naaic, naaic mbuo mv haih nzuonx aqv, gorngv nzuonx mingh maiv dorngx yiem, yiem gau lorh naaic, wuov maiv nyei janx aengx mingh fatv laangz, fatv laangz, daaih jauv buonv yie mbuo, buonv liuz yie mbuo lorh naaic, yie mbuo ganh nyei doic nzaanx nzengc aqv. Nzaanx nzengc mingh nor, yie mbuo biaux duqv ndiev aqv. Yie ganh zuangx duqv ganh naaiv maaih, yie mbuo biei dauh dingc jienv aqv, naaic liuz lauh nyei aqv. Buonv zuqc nor, nziex-bux yaac nzauh sin, jin daaih haaix zanc yaac m'zing yaac mbuov mangc mv buatc, daaih haaix zanc yaac nyiemv jienv yiem hnangv, haiz nyiemv haic. Mbuo duqv haiz nyei nyungc. O, yie mbuo yietc ziex yiem hlo daaih. O, mv zeiz lorqc, gorngv dongh ninh biaux cuotv liuz wuov, mbuo corc haiz fienx deix nyei nyungc. Hnangv mienh njiec daaih bun fienx mbuox, se buonv zuqc zaux. Buatc nyei lorqc. Wuov lungh ndiev wuov leiz-mbungv kouv gorn nor, yie mbuo yaac nzauh hnangv naaic mv duqv buatc yietc nzunc, hnangv naaic mv duqv buatc mienh hnangv nor. Yiem gau za'naaic cuotv mingh taux nor mingh jin, dangh haih duqv buangh haih duqv buatc, mv baac yie mbuo dangh haih la'kuqv zinh ndaangc longc nzoih yiem nyei, nzaan ninh nauz mbuo, longc ninh nauz mbuo nyei, daaih buov nauz mbuo. Taux longc nzoih yiem nyei ziangh hoc hnangv nor, daaih jangx duqv lorqc. Ih zanc naaiv yie yiem weic buatc yietc nzunc daaih jangx daaih hnangv zinh ndaangc nor. Maiv ziangh hoc haih nzuonx, ih zanc se maiv ziangh hoc longx, ih zanc se mangc nyei se longx. Yie yaac biaux gau, mbuo hiuv ganh daaih lov, biaux cuotv mingh maiv maaih ziouv, maiv dorh mienh, yie ganh naaic longx mbuo daav mbuo naaic yiem, yiem hnyangx bae, yaac mv nangc maaih yietc hnyangx bae jiez gorn aqv. Yie gorngv waac gorn mv nzengc. Jiez gorn yie njiec taux Naamh Njoqc liuz nor, yie yiem Naamh Njoqc, yiem maaih buonc, yiem wuov lorz auv longc naaic, lorz mv maaih auv horpc, mv haih longc. Haih longc naaic yie njiec naaic, yiem go wuov ninh mbuo siou daaih. Ninh mbuo siou daaih nor, ninh mbuo gorngv naaic gaax yie mingh siou daaih nor, mv mingh nor, yie gorngv yie mv mingh aqv. Mingh, mingh kouv dingc, mv nyanc, lomh ndiev, yiem lomh ndiev i hlaax nyieqc, i hlaax nyieqc lomh ndiev mv cuotv lorqc. Yaac kouv haic, yie maiv laengz zoux naaic, yie Daaih njiec ndiev norm gengh horc mi'aqv, yie huaax huaax jienv mingh gauh sai nzengc lorz buatc mv dorngx dorn naaiv. Longc jienv ninh aqv. Longc jienv ninh aqv, ziouc jienv ninh mbuo maaih jaa, ziouc jienv domh nauz, ziouc jienv maaih diev ong-daa, ziouc jienv ninh mbuo yiem 4 hnyangx bei, 5 hnyangx horpc. 4 hnyangx 5 hnyangx bei nyei dorngx, yie ziouc, yie haaix ziouc nyeic zaqv yaac mbaaix, nor mborqv ziouc nyeic zaqv, mborqv nyeic zaqv mbaaix. Nyeic zaqv mv haih yiem biaux, biaux nor yie mbuo yaac mv haih biaux, mv haih biaux mv baac deix gau, nqa'haav ninh camv biaux gau nor, haiz nyei, yie daaih doh naanc mienh oc, maiv die maiv maa, daaih ziouc auv hnangv, ziouc auv longc daaih gan jienv auv yiem, auv muoz-doic cingx teiv haaix yie ziouc mbuo nor, mbuo mv haih yiem aqv, mbuo mv haih yiem aqv, mbuo ziouc yiem, mv haih biaux. Biaux jiex Taiv deic nyei ziangh hoc lorh naaic yaac mv hiuv duqv gorngv biaux jiex mingh hnangv nor zoux, yaac mv hiuv, hnangv nor zoux dongh biaux. Biaux jiex Taiv deic mingh yiem jienv hnamv jiex nzuonx nzuonx aqv, da'nqaang nzuonx yaac mv haih, yaac mv haih jiex nyei fienx. Yiem, yie mbuo yiem naaic Janx-Taiv deic, yiem naaic seix nor duqv 5 hnyangx, 6 hnyangx orqc. 6 hnyangx lengh hnangv. Yie duqv gox aqv. 6 hnyangx yie mv fu'jueiv aqv, mv deix aqv, yungz yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem naaic hueic orqc laangz. Hueic da'kengx ndoqv. Yiem norm gengh hueic orqc. Caux mv zeiz yiem kuv laangz aqv, yie mbuo zoux nduqc liuh jorm nyei hueic, maaih diuh ndoqv yie mbuo heuc hueic da'kengx ndoqv, yie mbuo zoux nduqc liuh jorm wuov, yungz mv deix dauh dorn daaih, maaih dauh mv daaih yiem biauv, yungz duqv dauh dorn-youh daaih. Sieqv liuz daaih mbuo maaih la'kuqv sieqv nyei. Sieqv daaih, nqa'haav yungz, wuov dauh dorn-youh aqv, yungz cuotv daaih gaax 13 hnoi mbuo biaux jiex aqv. Yungz mv buangv hlaax 13 hnoi hnamv biaux, ziouc sieqv biaux. Biaux aqv. Dien jienv yie mv buangh fu'jueiv naaiv, yie mv buangh fu'jueiv naaiv, yie hnangv maaih dauh nyei nqa'haav, maaih dauh nyei nza'hmien, liuz naaiv i maengx hengx jienv faang. Ninh mv maaih faang, ninh norm kapv mv bei jangx zuqc aqv. Ninh nyei norm jui, ninh nyei norm jui, nyei fingx biaux, nzengc njiec ndiev daaih hlen mi'aqv. Mv haih jiex, mv haih jiex naaiv wuov jaax-laangc dorn naaiv. Yietc sunx ninh yiem jienv aqv, faaux mbong zanc daav liangx yaac mv haih faaux. Cuotv ga'nyiec yaac mv haih cuotv, yiem naaic sunx hnangv. Yiem naaic sunx juqv hnyangx gu'nyuoz, yiem naaic sunx hnangv. Yiem dorh hmeiv longx daaih uix, dorh hnaangx daaih uix, uix mv gaux nyanc oc. Hnangv yaac bun mv gaux nyanc. Lai yaac mv maaih lai yaac bun baav tux, daaih baav tux naaic sunx zouv dien mingh nyanc. Yie mbuo i hnoi jomc maiv nyaanh. Yie maaih naaiv biaa juqv siec dauh fu'jueiv. Yie naaic sunx aqv, yie mingh maaic gong. Ninh gan jienv jienv zaangh. Daaih mingh zoux dapv dau, ninh mbuo zoux dauh mbom, dauh mbom naaic mbuo zoux dauh in-mbli naaic, mbuo zoux bieqc naaic norm biauv la'opv yie jaax. Tengx mbuo zoux gong, yietc hnoi bietv, yietc hnoi maaiz, hnoi nyanc, mingh maaiz, bietv daaih hnaangx lo zaangc bun daaih mbuo maaiz nyanc. Yiem daaih duqv hnyangx, ninh hnamv zoux gong mingh buo, yiem buo bietv. Wuov dauh biei duqv yiem daaih biei daaih, wuov dauh jiu jauv ninh doh naanc jiex naanc cuotv oc. Wuov zanc faix, zien jienv. Daaih norm houc yie mbuo mingh wuov, faaux jiex mbong mv baac yie mbuo zuqc daaih naaiv ตลาด ndaangc, maaic ninh mbuo maaic lai ตลาด hnangv nor naaiv. Yaac miuv. Maaih zuqc hiuv naaiv maah? Lai hnyouv buatc maac nzengc oc. Hnyouv lai buatc maac. Ceix muoc maaiz duqv hnyouv mbuo? Banh ziu gaav daaih mbiaauc cuqv naaiv mbuo lorqc. Mi'aqv, luc lorqc. Ok, naaiv mbuo mangc jienv naaiv, naaiv Luang Namtha nyei maaic lai hnaangx nyei daaih lorqc. Yie mbuo cuotv naaiv hnangv nor, yie mbuo mingh nyanc wuov ga'soi, nyanc phở nor. Ih zanc yie mbuo faaux jiex mbong nor, ndorm caux hingv gaengh duqv nyanc hnaangx hnyouv sie deix nyei. Liuz yie mbuo njiec taux naaiv nyanc ga'soi naaiv. Norm daaih lorqc heuc hnyouv lorqc. Gorngv mbuo deix. ตลาดเก่า loz ตลาด nor nyungc. Ziangh naaic wuov dongh dorh yie mbuo mingh wuov, ninh hiuv duqv norm mungv longx deix, ninh gorngv norm dorngx kuv nor, yie mbuo yiem naaiv seix nyanc deix. Duqv muangx duqv buatc. Wuov, nauz, fanh diuh nauz nor, ba'lauh nyungc wuov. Nauz nqaiv. Haaix nyungc nqaiv nor? Fanh diuh nziuv dongh naaic nor. Nyanc nor gengh nziuv norm jomc jorm nyei oc. Naaiv nyungc naaiv nyanc dieh yaac mbiaac, cuotv yaac mbiaac nyei. Naaic nyei. Deix zanc mbuo mangc jienv norm biauv naaiv, naaiv norm ไปรษณีย์ naaiv. ไปรษณีย์ yiem norm naaiv, dongh norm naaiv. ไปรษณีย์ dongh norm naaiv. Liuz jiex daaih norm dorngx naaiv ninh mbuo ตลาดเก่า wuov. Ndorm yie mbuo caux mingh naaic maaiz ga'naaiv nyanc lorqc. Dongh norm truck naaiv, dongh da'hiuv dorh yie mbuo faaux jiex mbong wuov, เก่า naaiv, ninh truck yie mbuo 150 cin, 150 cin kepv, bun daaih naaiv 37 ndorn Meigaa nyanc. Aengx dorh yie mbuo faaux jiex nitv fatv nyei liuz taux wuov nyaangc jauv i mong i mong mv bei liuz da'hiuv mangc gaax ndongc haaix lauh. Liuz aqv, yie mbuo dangc jienv dinh hnoi วันที่ 20 wuov ninh aengx daaih dorh yie mbuo nzuonx nor. Zanc norm laangz meih mangc jienv naaiv, naaiv jienv benx mingh laangz. Ninh jienv, ceix muoc, ninh jienv mbuo ndeic liuh nyei hnangv, naaiv jienv benx mingh laangz naaiv. Orv, gaav daaih nyaangc jauv nor ndongc haaix lauh? Orv, naaiv yie mbuo jiex daaih nyaangc jauv mingh ninh mbuo laangz lorqc. Nzaam nzoih nyeic nzoih ninh mbuo ga'naaiv. Ninh ceix muoc yaac zuqc ninh deix. Fiev daaih weic haaix diuc nor? Dongh wuov ngaanc wuov oc. Wuov maengx wuov ngaanc zorqv wuov mbuo nyei ndeic, buatc gorngv siec gorngv hnamv hingh. Haaix dauh nyei liangx naaiv? Aav lamh deix taux mbuo nyei wuov ndeic liuz haac. Gauh kouv caux gaengh taux. Lutv taux ndau ninh maengx wuov ziouc benx mingh laangz hnangv naaiv yangh duqv aqv. Feix ziepc tiev, faah ziepc tiev. Faah ziepc lengh naaic tiev. Liuz lamh deix taux ndeic liuz aqv. Liuz yiem ndeic liuz nor mingh nor, mong lengx nor, i mong. Ndeic liuz daaih loh. Gorngv hlo deix naaiv, bieqc deix naaiv. Taux daaih loh. Mv baac mv duqv mbuox dauh sieqv diex nyiex oc. Faix daaih dauh sieqv aqv, faix faix baac meih gaav mingh nyiex duqv aqv. Yie nyiex gorngv zuqv lorz deix taux maaih yietc นาที mv bei aqv. Naaiv yietc นาที yietc โมง zeiv. Yie mangc 7 โมง lorqc, 1 โมง buov lorqc. Mbuo caux loh mbuo. Liuz ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo in. Ziux haaix, ziux haaix buatc haaix. Ih hnoi bungx cuotv TV daaih hnangv nor cuotv. Naaiv zoux fatv zoux go. Ziux fatv deix bun ninh mangc maah. Waac ziux huaav dauh. Ih zanc ceix cingv faaux jienv naaiv taux New Delhi daaih lorqc. Longx aqv. Waac, die mbuo donx deix, mbuo ndiev lamh deix taux aqv. Waac, die mbuo taux. Die mbuo taux fatv aqv. Yiem New Delhi mv jiex zorng mangc njiec hnangv nor. Meih heuc nyei? Gamh Dienx. Yie dingc hnangv nor, hitv kuonx loz kaaix zoux. Caux hitv kuonx dorngx oc. Norm Delhi. Jiex. Meih heuc haaix dauh naaic aqv? Yie fai ninh aqv? Gorx naaic. Mv norm naaiv haaix nyungc? Ninh mbuo yiem naaiv norm oc. Yie ziux deix ndau ndaangc. Duqv yiem naaiv. Gengh dorn. Naaiv yiem naaiv gu'nguaaic naaiv New Delhi naaiv mangc njiec hnangv nor. Naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, ziangh hoc nor 11 โมง sieqv paac muonz zanc aqv. เดือน 11 วันที่ 12. Yiem naaiv liuz liuz naaiv nor mong nor, ih zanc yie mbuo taux naaiv daaih lorqc, zueiz jienv naaiv hitv kuonx gorngv waac. Da'lorngh zungv. Diev, diev, meih buoz hnangv naaiv, zaux hnangv naaiv. Zaux ni. Mangc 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 gaax. Mv gaengh nziex lorqc. Mbuo mangc ndiev. Zanc naaiv taux la'guaih mbuo biauv daaih lorqc. Meiv Guoqv deic-bung nor, 8 โมง 10 la'muonz zanc aqv. Aav lamh deix aqv. 8 โมง la'muonz zanc aqv. A'hnoi. Ninh muoz taux naaiv biauv zanc aqv. Ninh muoz nzorqc nzorqc daaih naaiv buangh yie mbuo oc. Yie mbuo taux daaih, diev zanc mv mun ndongc haaix. Mienh camv gorx nzorqc nzorqc daaih caux jienv mbuo. Saan. Mv taux nzengc naaiv daaih. Dongh sou jienv hnangv daaih. Mv dauh. Haiz. Dongh nqa'haav ceng mueic wuov dongh dauh naaiv, dongh nqa'haav ceng. Mv dauh. Mv dauh naaiv haic. Mv dauh ceng, ceng dorn-hlo wuov dauh. Yaac heuc ceng. Muangx jienv jiu maah. Lomh nzoih mienh camv nyei daaih naaiv nziouc nziouc caux jienv mbuo yiem naaiv nyanc hnaangx. Jorm yie mbuo la'haaix daaih dungx daaih yiem naaiv nyanc hnaangx, laangz mienh ba'ceix nyei. Ih zanc nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, 4 โมง 40 aqv, วันที่ 14. Longx nyei hnangv, ih hnoi mbuo haav bung nyei, mbuo Meiv Guoqv deic-bung ziangh hoc naaiv 10 โมง 37 lungh muonz zanc, 36 lungh muonz zanc. เดือน 7 วันที่ 20 ih zanc yie mbuo taux naaiv Mungv Sing, Mungv Sing nyei laangz daaih liuz, ih zanc yie mbuo daaih jienv taux norm naaiv ninh mbuo heuc wuov บ้านเก่า nor wuov, ninh mbuo loz-laangz wuov, Mungv Sing nyei loz-laangz nor, ih zanc mbuo mangc jienv naaiv. Mungv Sing nyei loz-laangz daaih naaiv. Ih zanc mbuo mangc jienv naaiv nyimv janx nyei biauv wuov nor, yiem wuov loz-laangz wuov, บ้านเก่า. Zanc naaiv horh mangc jienv naaiv nor taux ninh mbuo nyei wuov norm jauv-caax naaiv nor, taux naaiv nor taux ninh siang-laangz, Mungv Sing naaiv ninh mbuo siang-laangz, อุดมศิลป์. Dongh wuov, liuz hnaangx dongh wuov nor, liuz nor naaiv heuc mbaanc maaiz, อุดมศิลป์. Zanc mbuo mangc jienv naaiv nor mbaanc maaiz nor wuov, yiem nzoih naaiv. Haav mbuo baeqc wuov deix mbaanc gaax dorh jienv yie mbuo mingh wuov. Ndau mbuo mangc jienv naaiv ninh mbuo nyei, mangc jienv naaiv. Mbuo taux naaiv mbaanc maaiz nor, siang-laangz naaiv. Yiem Meiv Guoqv ziangh hoc nor lamh deix 7 โมง lungh muonz zanc nor, วันเสาร์. Yie mbuo taux yietc zungv naaiv, nzuonx nzuonx naaiv dangh yie naaiv zoux leiz-baaix. Mv dauh naaiv, mv dauh naaiv Sang Sinx Youz nor. Zanc mangc jienv norm naaiv biauv naaiv dongh naaiv yie mbuo bueix naaiv yiem naaiv Mungv Sing naaiv. Mungv Sing norm laangz nor, mv hlo aqv lorqc. Ih zanc mangc jienv naaiv nor daaih Mungv Sing nyei da'laatc saauc dongh naaiv, maaic lai, maaic lai hnaangx haaix nyungc daaih dongh norm dorngx hnangv. Mv hnangv wuov Namh Taa wuov hlo nor, Namh Taa wuov hlo nor, maaic lai, ga'maaih maaic lai nyei dorngx. Maaic lui-houx ga'maaih maaic lui-houx nyei dorngx. heuc La'sic, Sic Ciang. Saeng-Mengh. Ih hnoi yie duqv longx hnyouv gorngv ndau saeng-fingx youz mbuo, nziex mbuo, ndau mbuo ih dauh bun ndoih mbuo, mv dauh heuc Tengx Fing, mv dauh heuc Maix Fing. Tengx mbuo, naaic mbuo, daaih jienv daaih ih dauh bun gorngv fin-mienh nzuonx, gorngv zanc-zanc mangc mbuo gorngv cuotv seix deic-bung. Ih hnoi taux yie naaiv biauv, yie gorngv maiv nyungc gorngv ต้อนรับ oc. Yie zouv norm ziuh dorngc, jaax bun nyei youz mbuo nyanc hnangv. Norm ziuh dorngc caux cauh, caux ndopv. Hnangv mbuo jangx jienv dieh hnoi hnangv nor zuotc jienv zouv bun maa nyanc oc. Ih hnoi taux naaiv baeqv mbuo zouv daaih kuv. Jiu naaiv wangc zouv daaih liuz an wuov jiu suiv, gitv deix daaih, gitv daaih, daaih jaax taux orv ndopv, zouv daaih, lapv, lapv, mungv sing diuv, mbanc gumx diuv oc, mv deix mbanc gumx diuv. Zanc yie mbuo taux weic zaaix daaih, yie mbuo bieqc naaiv gengh gorngv daaih, gan jienv ninh mbuo nyei bieqc fangx mingh loh. Norm hoc meih taux mangc jienv naaiv, naaiv taux ninh mbuo weic orqc nyei laangz daaih. Mv deix ih zanc mbuo mangc jienv deix biauv naaiv ninh nyei laangz nyei biauv. Maa mbuo cuotv seix nor, ndau meih nangh go ndongc haaix? Orqc, yie mbuo cuotv seix wuov, orqc, yie mbuo cuotv seix yiem nangh go ndongc haaix? Orqc, yie ndau meih. Orqc, ndau zinh ndaangc hungh hienh yiem ndau nor. Ih zanc norm biauv naaiv haaix dauh nyei nor? Naaiv Jiem, Waanc Doic mbuo nyei biauv. Liuz wuov maengx wuov norm haaix dauh nyei? Haaix nor heuc nor? Waanc Doic mbuo biauv dongh norm nor. Zanc dauh dauh yuonc seng nauv seng nauv daaih. Ih zanc yie naaiv mingh mangc jienv naaiv, Faam Mbong laangz dongh naaiv. Ih zanc baeqc norm naaiv ninh gorngv ninh houh morz nor. Jiem Sengx. Jiem Sengx. Mangc jienv naaiv. Ninh nyei laangz dongh naaiv, Faam Mbong laangz dongh naaiv, mangc jienv naaiv. Gorngv njiec, gorngv njiec yie naaiv nyanc hnaangx. Daaih nor juangc kuv jienv nyanc baac hnaangx liuz, yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv daaih 9 โมง la'muonz zanc, hopv วันที่ 25. Yiem naaiv nyei naaiv daaih lungh ndorm zanc 6 โมง, 6 โมง qiex saau. Muonz yie mbuo daaih buonc maengx naaic, yie caux nyei gorx. Mienh camv daaih naaiv, mienh jauc la'haic. Norm laangz lorh zaang naaiv tiuv daaih heuc บ้านใหม่พัฒนา บ้านใหม่พัฒนา jiu-baang cuotv dongh naaic nor. Wuov zanc mbuo jiu-baang mingh gapv nyaanh daaih cuotv. Wuov zanc wuov Longc Saan cuotv naaiv dongh naaic. Wuov zanc mbuo mienh camv gapv nyaanh daaih gomv wuov dongh naaic. Norm hoc yie mbuo taux naaiv Hueic Orqc naaiv, Maengx Korng nyei nzaaih hlen naaiv yie mbuo yietc zungv gapv jienv doic naaiv. Bieqc nzangv njiec ndiev Hueic Saaiv. Dongh ba'hnoi nor jiex leiz daaih naaiv oc. And don't forget your hat. Just bring it, man. Trust me, you're gonna want it. Naaiv sic daaih naaiv bun mbuo mangc hnangv nor. Zaangc guangc norm biauv naaic, jiex nor, jiex lauh nyei. Da'naaiv naaic zuov jienv mangc mbatv la'haaix. Daaih dongh naaiv. Mungv sin mungv dongh norm mv baac downtown dongh naaiv. Zuqc daaih naaiv bun mbuo mangc. Mingh gorngv dorngc mv deix mungv sin Hueic Saaiv. Ih zanc mangc jienv wuov ndiev wuov nor, ninh mbuo nyei gapv-jaax dongh naaic aqv. Yie mbuo njiec wuov ndiev mingh aqv, janx jienv passport liuz, yie mbuo njiec wuov bung Maengx Korng daaih, jiex mangc jienv wuov ngaanc norm bung wuov naaic daaih, jiex Taiv deix dongh naaic Longx haic, ih ndorm mbuo nyei dorh jienv die mbuo maa mbuo taux naaiv Zingh Kamv Mungv daaih, dongh yie mbuo yiem sunx wuov mv nangc go ndongc haaix. Ih zanc yie mbuo bieqc ndau norm da'laanh nyanc ga'soiv nor, gorngv kuv haic yiem naaic naaic. Guaix ziux daaih naaiv bun mbuo mangc naaiv Zingh Kamv Mungv hnangv nor hnangv nor. Ih zanc yie mbuo, yie ziux jienv naaiv Zingh Kamv Mungv oc. Zinh ndaangc yie mbuo yiem wuov yiem sunx hnangv lorqc, mungv nor liemh mv duqv buatc dangh. Dangh yie mbuo nyanc baac ga'soiv liuz cuotv naaiv Zingh Kamv, yiem naaiv Zingh Kamv Mungv naaiv mingh mangc jienv mingh. Guaix ziux deix naaiv Zingh Kamv Mungv bun mbuo mangc hnangv lorqc. Don't worry, see? Oh, you don't worry about me, you just worry about the camera. I got you. Guaix ziux deix naaiv Zingh Kamv Mungv se hnangv nor. Mangc gaax, yiem duqv jiex yiem mv duqv. Mv benx nyei lorqc. Zingh Kamv Mungv. Mbuo taux wuov Muangx Cing nyei biauv daaih oc. Mbuo taux Muangx Cing biauv daaih. Jauv bieqc. Let me get inside first. Ih zanc yie mbuo taux nziaauc zueiz jienv naaiv nziaauc. Maa, meih gorngv m'dauh naaiv hnangv nor. M'dauh naaiv Mienh muoz mbuo daaih, mienh muoz-doic jienv haic, muoz-doic mbuo duqv juangc dauh die. Gorngv yaac duqv nyei. Meih dorh yie ih zanc yiem wuov muangx mbuo, muangx wuov mbuo, tengx mbuo naaic mbuo yietc zungv taux nyei biauv naaiv daaih. Ih zanc yie a'hneiv haic duqv buangh meih mbuo mv baac ih hnoi yie aengx jangx taux meih dorh meih. Yie jangx taux meih camv nyei oc. Gaax ih hnoi haaix zanc meih maaih qangx aengx gorngv deix waac daaih bun yie. Ih zanc se za'gengh ziangh hoc longx haic, deix gu'nguaaz fun yietc zungv ga'naaiv daaih buatc yie. Yie a'hneiv camv yaac dorh mbuox Tin-Hungh, yienx jauv bun ninh mbuo daaih taux Janx-Taiv deic daaih, taux naaiv duqv buatc yie, yie se longc hnyouv camv. Aengx caux wuov wangc miangh fei, yaac meih mbuo yaac juix jienv nyaanh daaih bun yie, yie yaac duqv zipv liuz oc. Yie laengz zingh mbuo camv nyei. Yie mbuo beqv haic, yie mv maaih qangx duqv atv muonc bun mbuo. Se yietc zungv laengz zingh haic mbuo nyei hmuangv doic. Se yie duqv zipv nyei, duqv zipv naaiv 40 dauh nyaanh oc. Yie duqv zipv liuz, dorh bieqc meih mbuo camv yaac laengz zingh. Mangc gaax dieh hnoi maaih qangx mbuo aengx gorngv deix waac daaih. Se gorngv yie maaih qangx, yie se gorngv deix waac njiec wuov, gueiv mbuo wuov, gorngv mbuo sortv duqv haiz aqv. Yie se longc hnyouv camv oc. Ih zanc a'naaic ziux daaih yie se duqv gorngv deix waac daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv. Yie gorngv nzengc njiec wuov naaiv, yie se dorh bieqc camv nyei. Ih zanc yie mbuo yiem nzuonx naaiv kuv jien gapv baac fangx liuz naaiv gorngv dangh bun nqoi waac liuz yie mbuo mi'aqv. Naaiv se muangx bieqc nyei biauv maah, ndau wuov San Youz mbuo, San Nziex mbuo, jienv Ong Guangv mbuo naaiv, muangx bieqc nyei biauv, zanc yie mbuo duqv daaih taux naaiv daaih buatc ninh, buatc jienv ninh nyei naaiv, za'gengh buatc njien-youh nyei, dorngx kuh yiem gauh laangh laangh nyei, dorngx jienv ziouv ndau. Mv dauh naaiv Nyingv nyei maa, heuc Ziex, mbuo heuc Ziex maa, yie mbuo ih hnoi lorz buatc nyei. Dongh wuov yie hnamv haic nyei nziaauc doic wuov maa, yie longc nzaangc mbuox meih wuov dongh naaiv oc. Yie nzaangc buatc aqv. Ga'naaiv wuov caux wuov, ziouc kamv sunx daaih. Ziouc kamv sunx dongh naaiv. Ziouc kamv sunx dongh ndau aqv. Mv baac liemh hnangv yaac. Weic zuqc mbuo zorqv nzengc. Mv duih ndiangx naaiv, domh ndiangx naaiv. Mienh, mienh, mbuo mingh mv bung daaih wuov. Kuotv se maaih nor. Nor naaiv dongh aqv. O, yie dongh ninh ga'naaiv, ga'naaiv ga'dongh hnangv oc. Mangc jienv naaiv ninh baaix wuov, ga'fei nyei. Mbuo zanc wuov nor, mbuo zorqv mbiauz ni. Yeah, get a picture of me real quick. Awesome. Ni kang sa baeqc naaiv dorngx deix dorngx naaiv, liuz yiem gau liuz biaux daaih ndau yiem ndau. Kang gaax daaih naaiv. Ih zanc naaiv maiv nyungc zengc, daaih kuv zengc deix jauv. Ih zanc mangc jienv maengx biaux baeqc deix dorngx naaic, zinh ndaangc ninh mbuo gomv hungh hienh nyei naaic, yie mbuo mingh doqc sou nyei naaic. Liuz meih ziux ndau deix jauv naaiv, maaih wuom-kuotv wuov, yaac longc wuom-kuotv wuov. Back it up a little. Follow me. Austin, come here. Naaiv wuov zanc wuov loz wuom-kuotv naaiv, ninh gorngv, mau deix. Austin, take a picture. Mv diuh naaiv zoux diuh loz-joux haac naaiv. Ni laangz dongh bun ni oix zoux jiex mingh nyei. Say, get it like this. Ni dongh diuh ndo maah. Baaix jienv hoc mbuoqc hnangv jaax ndo gorngv hnangv. Liuz da'naaiv bun Cindy buatc gorngv where I grow up. Go this way. Get up. Liuz zanc mangc jienv naaiv, ninh mbuo jiex mingh mborqv ndiqv mbaan haaix, ndiev mbaan wuov, ih zanc naaiv ninh mbuo gomv ba'miuh laangz mingh bun ba'miuh yiem. Hnangv nor naaiv. Daaih naaiv สนาม norm dorngx naaiv nor, mangc jienv naaiv nor, อาคาร nyei leiz naaiv daaih hnangv nor ni. Mbuo zouv nyanc dorngx aqv, gomv cuotv daaih hnangv nor liuz, ninh อาคาร naaiv daaih hnangv nor. Yietc naaiv nor อาคาร naaiv daaih hnangv nor eix leiz naaiv. Mangc jienv naaiv daaih hnangv naaiv. อาคาร nor gomv daaih hnangv nor. Yie mbuo yiem nyei dorngx jiex daaih jangx cuotv naaiv daaih hnangv nor. Ninh zanc naaiv zinh ndaangc yie mbuo yiem cuotv jangx jienv ninh mbuo gomv nyei hoc. Ih zanc taux daaih buatc mienh deix yiem naaiv nyei. Naaiv deix deix naaiv bun mbuo mangc. Zinh ndaangc buatc wuov nor, gengh hlo sutv naaiv yie buatc, mv baac dongh mbuo faix hoc. Mv deix jauv naaiv daaih dongh ninh loz jauv wuov, zinh ndaangc maaih wuov hnangv nor daaih hnangv nor. Mangc jienv naaiv dongh mv diuh jauv hnangv lorqc. Baeng zaqc mingh nyei jiex taux ngaanc สนาม wuov. Liuz zanc mangc jienv deix zuonx naaiv daaih zinh ndaangc wuov daaih heuc Maaih mbuo wetv. Ninh wetv mv baac jangx zuqc zinh ndaangc nor, mv wuoqc se maaih ih zanc wuoqc jienv nyei. Ih zanc nyungc ndaamv norm gaengh naaic daaih loz-hnoi, daaih mba'hnoi norm gaengh hnangv, domh gaengh dongh naaiv hnangv. Benx ninh da'laatc saauh wuov maac lai la'haaix ninh daaih. Gorngv da'laatc saauh la'haaix. Mangc jienv ndaamv norm gaengh daaih, zinh ndaangc norm laatc gaengh daaih an jienv naaic nyei. Ih zanc naaiv nor cuotv bieqc, cuotv bieqc duqv nzengc loh. Nyungc deix don naaic daaih yiem naaic. Orv, ninh zungv taux maaih benx nqimv an jienv naaic liuz mv gaengh cuotv cuotv ni. Ninh mangc jienv dongh deix nqimv naaic. Zinh ndaangc ninh weih wuov. Mv baac ninh weih naaiv daaih hnangv nor weih nzoih lorqc. Mangc jienv naaic aqv. Mv deix naaiv caux daaih an jienv naaiv ni. Weih laatc daaih naaiv, naaiv bieqc norm laatc daaih naaiv maaih zinh kamv sunx. Liuz deix nzaangc doqc. Mv deix zorn naaiv zinh ndaangc daaih wetv. Bieqc wuov nyuoz mingh paan norm ziux yiem mbungh. Heuc haaix nyungc? Mbanh Jai. Orv, meih zingh ni meih caux maa mingh ngaah nyiex norm ziux dongh mv bung. Mingh Mbanh Jai nor. Ziux daaih naaiv zuonx bun mbuo mangc. Daaih naaiv zuonx naaiv dangh norm gas station naaic. Kangx sun sic ong guotv. Dongh maengx naaic. Maaih deix mienh yiem ndau zorc fu'jueiv, zorqv deix biouv-fiqv nyanc laengc daic wuov. Naaiv ong kuotv nor caux jienv naaiv nyei. Zaqc mangc jienv maengx diuh jauv naaiv ba'heu njiec wuov. Mangc jienv wuov ba'heu njiec wuov. Ih zanc ni gan jienv njiec naaiv nor. Mingh Su Mbong bung wuov mingh. Ih zanc mangc jienv naaiv, naaiv ninh mbuo Su Mbong laangz. Baanc Su Mbong wuov. Ninh mbuo gapv-jaax dongh norm dorngx. Naaiv ninh Su Mbong laangz dongh naaiv. Mingh bung mingh Zingh Kamv Mungv. Liemh bung mingh Zingh Haaix. Mangc jienv naaiv Su Mbong laangz dongh naaiv. Dongh deix naaiv. Liuz deix naaiv bung biauv mienh mangc. Mbuo caux Mbaan Yienh deix. Mbuo buangh dangh daaih gorx hengx ga'naaiv mbuo. Dongh naaiv zuqc baaix naaiv. Mv dauh haaix nor heuc naaiv? Mbuo heuc Domh Nauz laac. Gauv Sieqv, Gauv Sieqv naaiv. Mv dauh ni? Muangx Sieqv. Mv norm laangz haaix nor heuc? Meih Yauv. Meih Yauv laangz. Liuz mv dauh, mv dauh dorc haaix nor heuc? Mbuox lorqc. Mv zoih. Deix mbuo taux naaiv daaih, hmuangx aqv lorqc, zungv hmuangx nzengc, daaih taux naaiv. Daaih mv daaih janx dorh yie daaih, dorh daaih gauh goqv nzengc lorqc nyei. Daaih gauh camv nzengc. Meih nyei auv naaic haaix zanc Naaic haaix nyungc jiex Janx-Lauv? Janx-Klorngv. Mv dauh naaiv heuc lorqc. Ninh mbuo heuc Dorn Zoih naaic. Mv dauh naaiv. Janx-Kaeqv. Mv baac mbuox heuc hnyouv lorqc. Mbuox ninh heuc mangc gaax Janx-Kaeqv. Mv dauh ni? Mbuo gueix. Daaih ziepc naaiv nor oc. Gorngv deix waac wuov, maa mbuo dorh mbuo muangx. Zueiz haaix duqv lorqc. Hiuv duqv yie nyei hnangv, hiuv duqv yie haaix dauh nyei hnangv. Ih zanc muangx mbuo taux naaiv daaih, muangx ciang mbuo taux naaiv daaih yietc zungv muangx ciang laac. Naaiv mienh muangx weiv, muangx weiv mbuo yietc zungv taux naaiv. Yiem naaiv ninh jienv naaiv, mbuo yaac yiem naaiv. Naaiv cing oc. Mbuo gorngv waac bun ninh mbuo naaiv, mbuo za'gengh maiv haih gorngv nyei waac bun ninh mbuo lorqc. Naaiv maa mv dauh gorngv deix nyei mbuox, mbuo haaix gorngv. Gorngv siouc naaiv guei siouc nyei sieqv. Sieqv. Heuc mv dauh gorngv jienv mingh hnangv lorqc, ninh mbuox jienv mingh hnangv lorqc, ninh mbuo mv gorngv nor. Mv dauh naaiv guei siouc nyei dorn, dorn da'naaiv lorqc, ninh heuc Gu Cengx nor. Gu Cengx siouc nor, gorngv njangv nyei mangc mangc. Gorngv deix deix bun, ninh mbuo mangc, domh nauz mbuo mangc ninh mbuo bun mbuo lorqc. Wuov, laaix mingh Taiwan maaic gaax gorngv hnangv Taiwan Janx-Kaeqv mingh. Mv dauh naaiv gauh, gauh nyei dorn, gauh jiem nyei dorn. Gauh jiem nyei dorn. Gauh jiem nyei sieqv. Mv dauh naaiv gauh jiem nyei sieqv. Mv dauh naaiv yietc fin nyei sieqv. Naaiv jiex mingh gaax. Dorn mv dauh naaiv ninh mbuo fun. Weic naaiv gauh siouc nyei fun oc naaiv, dauh dauh siouc nyei. Naaiv jiex mingh naaiv gauh jiem nzengc, zanc naaiv dauh naaiv gauh jiem naaiv. Gauh jiem naaic, mv baac jiem nangc dorng diex, mv baac maaih diex. Dauh naaiv gauh ciang oc, gauh ciang wuov, ciang gueix oc, ninh mbuo heuc Zaan Gueix. Zinh ndaangc yiem wuov jiex hungh daaih wuov gorngv taux naaic mbuo yiem ziepc hnangv nor corc haaix dauh yaac hiuv duqv Hungh Ciang Gueix yiem hungh daaih mbuo wuov deix nor corc haaix dauh yaac hiuv duqv. Aengx jiex daaih mv dauh naaiv guei siouc nyei dorn la'gauv wuov dauh wuov, mv dauh naaiv guei siouc nyei dorn hlo, dorn la'gauv dauh. Ih zanc mv dauh duqv ninh sin dauh naaiv guei siouc nyei fun, wuov dorn naaic, zoux naaiv duqv ninh baeqc dauh nyei. Ih zanc mbuo yiem naaiv biauv nyanc hnaangx, hopv wuom, buo naaiv, ih zanc naaiv duqv ninh sin, ih zanc nyei biauv. Ih zanc naaiv jiem nyei auv oc, jiem nyei auv. Wuov, Ninh maaih mbuo heuc Yienc Guin, ninh naaiv mbuo benx Janx-Kaeqv, naaiv zanc mv baac mv caux ninh yiem aqv, nzuonx Zong Guoqv ndaangc mingh. Yienc Guin, ninh mbuo heuc Yienc Guin. Yienc Guin, Bingx Zeuz. Yienc Guin se Jaux. Naaiv gorngv mbuo nyiec guoqv naaiv, ninh mbuo gorngv dorh bingx daaih ndaangc oc. Naaiv dorh mbuox daaih nqa'haav naaiv, Janx-Taiv deic-bung naaiv ninh gorngv dorh mbuox daaih ndaangc. Yie mbuo hnangv nor mv baac yie daaih mv haih gorngv, yie daaih longx longx nyei mbuox ndaangc, yie daaih an nyei daaih hnangv. Beiv America caux ih zanc haav Taiwan mbuo dorh bingx baac ndaangc. Yiem deix naaiv mbuo oix mbuo an daaih ndaangc. Zanc norm hoc yiem naaiv Taiv deic nor, yiem naaiv Meiv Nyauv, Meiv Nyauv lauz nor, 7 โมง lungh ndorm zanc aqv, mangc jienv naaiv Meiv Guoqv ziangh hoc nor, 4 โมง hmuangx wuov hitv, วันที่ 29. Hmuangx daaih hmuangx haic, mv haih ziux norm laangz bun mbuo. Mangc ih zanc ziux deix naaiv, ziux deix norm laangz naaiv biauv. Naaiv norm laangz, norm laangz nyei mienh naaiv caux yiem wuov nyungc lorqc. Naaiv caux wuov, mv deix biauv naaiv yiem ndaangc. Jangx mueiz yie mbuo bueix norm biauv. Norm biauv naaiv gorngv se daaih nor yaac nyei. Siang-gouv daaih yaac nyei. Naaiv zanc norm qaqv dangh doix mbuo mingh. Qaqv yaac nyei. Nziouv nyei lorqc, mv baac wuov naaiv jiez sin nziouv gorngv mbenc, nyungc haaix. Ih zanc naaiv longx haic wuov, yie mbuo buangh duqv Karen mbuo cingx tov liuz hitv ninh daaih ceix mbuo nziaauc daaih naaiv, ih zanc naaiv hoc ninh nzuonx naaiv lorqc. Liuz ninh mbuo oix gorngv deix waac bun ninh mbuo. Hi, everybody. I just said that, you know, I call you guys and you came and visit. We haven't seen your family in a long time, and now we meet your family in Bangkok. It's great. They're just on their way home now, so we caught them on their way to the airport. Yeah. Praise the Lord for that. We heard about all of you. We're glad that you're all doing well. Congratulations, Josie, on your new wife. Josie, on your new little boy. New 4 months. About, yeah. Mbuo yietc zungv. Duqv buangh, yiem naaiv Bangkok. Duqv buatc ninh gu'nguaaz, ninh mbuo daaih guaax mbuo njormh. She said, "We get to meet you guys, but not the baby." Se mbuo buatc naaiv mbuo naaiv yaac nyei lorqc. Anything else? Wish we could see you all. It would be fun. There were no pictures left when we got here. All of your relatives kept them, so we don't get to see except for nice wife and your two kids. Yeah. I tell them no. Well, they took most of it, so. God bless you all.